nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinzi Biamo un mancho Marion TV andon sia sobe tani margoben geto konyana sebeo anelit ko li chuma botambe karo kwatoro lirego sikwaro kmanyiriye kyo kwa mwirina umurobiri wosera bwenga uchakire asto koretero umurobiri yukira litskure chuma uchakira chinsebere chamarwa mpaka chinsisa toiga ende twarosa enka yao twarana radia gere ukwanirwa sinsitu ya Kenya nena sorongo rwagusie kirenge yeto no kubeka chinga asumo singi bwa monene utame ko dena intwe krado na bishop gaiga niko tokosa chinga cheito anene asumo singi bwa monene nyasaye ndude do dena genda bono bwa asumo ganga agenda asigete na bintu byako kongiri yaya ndude ko debina yaya ngakyo kolinda enka yao eyamate yao ngaki family yao teto yekini ayo mugaka ayo mongina na kimogo teberani kebotoeruga ende masuki family yaino gochi bosio yotua kwari ni kiandike kumia sema raweboni open 90 mbako mweli nyirantura sensemo ya mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boyga sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News boyga ngali kiao getome wetira sinamba yira siskini yirabu ya 0792192834 sema rogoba ya boniga ine tutumera jumbe ya auto tevina kimoroberio ko konyire po nkyuraga ntokwanire ase ematuko arebosio on the other bishop rende libaga arato kwani kera njengo ndramura simero bidende onde bishop ere tokomora limo e wiki nandi to wakranya sana mbuya amorendire wiki ngima nandi to arande nere kena bayar ko chance to ato tena likubana ndi moriete lakini yaya nyasao mobwerere nandi to arande nere litukira bishop karibu Biamo na Brighton entraro na wiki lakini wiki ya berengia nandi twaye kora rendere ro ichuma guchima bina bambie tukore wiki amatanga abujire lakini bado tunashukuru Mungu noko na watabenga Nyasaye tigagenda ko bakwa na inda anose semoto tegererete busasa motoroche ikirenga muna moraria taba ikirenga no kurusa chinka nakera twarusire chinka banta bange igo chinka cyabo gisarigete abanta bange ci family cyabo gisarigete chinyome gisarigete eriyoge rira semechi ona inara mangana to kwana nande tu atebete ngaki onye kwa tegereire program we enka yao ya bwenire ke message na boto ukurangiri go ja studio na yoro baribu ngaki kurumwa agachagete enka yane ya bwenire ubugima bwana bwa change ndo batu bategerere nona marika ndo bategerere bosa yani bare mukora tu ageranga no mungu none tuligete nyino mungu okay na beko nyore change na yero mwa raniri bose mwa somire omubwenda mwa tutabinga ki yaya ebintu mbere tu asomire biya na into to tigato chabu bose tigato tome lika none message yo gato tabinga inki kia beira sobugima bwe abantu bari nawo menene na baravuo omera na alisune kalero na nga matanga litibo asomo pastor Reverend Duke Abeba au somo Julio Kengoja abantu mai to Kengoja litibo alia omo Joke Kengoja alia mo pastor nasire tokoro kwa Duke Abeba nderare kwenigwa otwalenge galia muna kisi pastors from Graji na njimuno munyakero go Evangelical Alliance of Kenya etwalenga ba pastor anga abanga ba pastor ku Nairobi aba pastor ku Rugusi igo twa mo muro yo mo pastor ni wa Kisuja kulingana na vile alikuwa amefanya kazi na mwendo wake ameumaliza ona ama na corona omera na abantu ko nkuru ali na ikiresuneka na nyoromo to gonga Michael Nyamao Michael Nyamao kurusuneka no yo mintogoro ku Orangi Nyapara Orangi Nyapara na ere kurusuneka Henry Nyakeya bonsi bakuru kurusuneka buna masabiki manene sana bagote banga pastor moroberio yo Ndizi TV ntoliko yo mocha koyorora muno minto Michael Nyamao ero tangana gukwana nga mangana iya akoba tana como miss na nyoro yo ndogoro ko omboto kurwe scheme okonia magena na manyone probox bona maragoba ondenge diniko ko Ndizi TV omboto bona ye kurwali scheme okonia magena na nya site ga usenirende na neli sabiki na watenga bona
amarogoba go kwandi bali bose bina bande totara kwana ntomaete nga ntobanjete na ntogandira kubasabera biasano mwanju muri moshabiki tonsi pieto kubasabera na nyasaye tigaba bwere agatuma dina ngorire muro beri oyo igo chinga cheino njiro segete osenjire buya abonyana bono mete karkwanya ruboroso bonande okosiboka the bishop na engo barande igeminete bina obosemi kwanya orire bwago konyire enga yao yarosekire gose yarosekire asinjira eyemo gosiyende dokire mbimono na hayo rishabiki rutanye kuri SMS na erika ase emeroberio yabena bali babwata boko aho bali barwarete tukosabera babwene kiageromete karo omuntu arwarete asenga igi familia inebwate obwobagete nabe bitoki byaborire noli ngana bako akokonga sana mete nani ndagire gusinya kulie kabisha bu ekero omuntu arwarete nande ego sinyabi nande ndiro konyora buna ambale basire tia bamwabo anene baba initiko lialero ige tukosaba nyasaba bwere nanda abakonye asoboke nduboli engineer yokora bali subgrade engineer kuru suneka kuru manyando engineer yokora tokwani sana enera abwata matanga amakoyo eko jinsa maje ikoba no mongeno no arenga ikoba ali no barenga matanga igolende ro engineer naye no mongeno Margaret tokota banga pole sana pole na ndire nyasaba bwere erinde kero tuganyito buruti bwa twensi no toroje ne biro bito bitaraika lakini ndende tigatora menyasi nini tura kora to mugago ne agwa na matanga preto kwa ko bona na kwa kondoka ya ta banga na bonda beti no ene wiki etinko wato bakoto obwa bonda tanga abantu do ikenga kina bando bacha kugikiria tanga yaya ngui katolenka ndogokwa bisho marabuli kijana na nganje na bonda betinkora na wiki tiene tu musabire nyasaye anya goto enji na baga ka wekire miakeria gakoranga era bono kende nge yatigareti biasano manjumari to tebinga kimoroberio go konyire so doganya chagete ana botenga yoturgete kuru asemarwa baya boniga bari bakora ankwani etawne bandi no moroberio miya kabisa nanya dere musbati getari ka twarenga samangana NCCK yo mangana ye kanisa ya NCCK babu ateko somia basubati Church of God Church of God yalia agande na moroberio nanya koma jatinyo bwati Brighton safi karmuto tambwete igo Kenya sabaseni ekiagera oinoro mosingi omuya abwobosera bwenga enga bishobora dina enga no mugaka no mongo igo inerenga omara konyora abana egorosia abana ya bwenda rende ngombe nenga ngoko ya magena no nichisese moni idenga matengo rabere na agoma kono mochikete moina irio girio abantu batana enga engeye nero igo tugerera bwaki iwanero metenero konyona ebwate irio ginere ntoerero metena ndekero okonyora enga emwabete nyasaye eneri kapto nyakora bisho ngo so topic yeto batena mongina gositebe na chemima na mukaya besibi bakwende kanisa bona abantu bakubagamba bari buya batangu muchoria mwako no mwaka bamenyete buya abantu bari bakomera amata igo yobugima bwa abantu bande lakini ende liba gokomera amata naye nabo kwagacha bosera bwao naye bobe muno yonde namba yetu 0792192834 ina namba yetu as studio asemarogoba yabonindo chimwatumire SMS yino barimanda tutubwatia nesimi netumeke ututumira uchumbe yao asemarogoba yaboniga litukulia lero ezagete esalia mangana mange arase ense ya Kenya togote barende na tota turalina enyuomo yekene niririe ine tota turalire mono ekatukurina lingana ndiria bairio kogosa nzitu ya Kenya ya kwanero matuka mange igoro yabantu gete byombegete betete kwa guribaga igomineti na umusaja no musaja baye guribaga umukungu no mukungu baye guribaga egei na recipients baye guribaga toto turakwana na bishop bonara tora enyuomo yekene niririe inyuomo kie ngigera abere enyuomo ekera totaje tukwana mangana aya angene no nyone byombe bya rosiwe umumurone akarekonda liga kalinde igone igogeto bosera mpa basenge bishop enyuomo yekene niririe bishop Brighton Kenya kurwa mwaka 63 yabere Kenya ense mwoboete nyasa ntogo jako boika tuje toika sigete gatwe burukani ngoko bayichi besa ko bose nga obokonye kuruchinsi chesi kubo sikuru asaba songo
tujakweburukani Kenya njongwa kapongezi nene sana se murais wa Uganda Yoweri Museveni atenenire kitete okani nga magana itakoba Buganda na nje nalo sabu murais wa Kenya Dr. William Samuel Ruto na yote ne bokongu muna Yoweri Museveni atende bokongu igo kerurate ne bokongu ne Kristo burarekana igo su Kristo mbokorekana akara tukujukwari ni abantaba ngekiumbe kebe NGO ngoko baye katiba enye katiba yerebo tigaba bunge bagende parliament bachenje gapengera kiria ya nya keroro kechenjwe nderi tortoro na ndengaki ngaya magana yakuruera so bonenka enka asingenjo tokwira na samari ko turigeri ngaki nyasaye kera atongete mwanya ba ngatongete bire kwa agatonga Adam nero mwanya bantu mutangani atongete egintu gya kabere akamutungira omokonyo ye ukurukwa awa abanda be babete babere andu manye ngabanda babere ekere barengari zo mugondo rio Eden go barenge boka babere boka barenga babere ekere bachi komoja bisinga njumba etu esheri bate betunga ki uri tundelia katikati tumo baisa ukuna lakini na mo ukuna ekere mga kini ria katikati ekere bakora makosa marika otanga bakababusa na nya sango jale ko batarenga ki ngaimole ngaya ngawotole nkikiaba neri tunda lili Adamu lenda kacha Adamu ko tabanga yaya mukungu akora ki mukungu tabana nje ngiti akora ki so nturaro agabunga nya sana atonge to musaja no musaja nturaro anga nyasa atonge to mukungu no mukungu nyasa iga atonge to musaja no mukungu na nyuma ya mangana ye karo so machene sesio so meya moibere isato tubuga time yo kuligereria amarika ko tabanga nyuma ya mangana Yakoba nyasa akakwana mangana akakwana mangana so musaja akamatenga bona singe njo wakorabo norie endagera usinonyore endagera yawo goikokore gasi nebigeri umana koragera akakwana igoro yo mukungu nga ekerora nyoro mwana igo bona bajagire yasayo jagire ko bakwana ngabanda babere bachikonyora abana lakini ngakiri uchikonyora mwana igora nyoro mwana soburu bona ineragereri nyasacha akete korwa igora nyoro mwana soburu na nabe kiro bise kati yawo nengiti nyasai gakwane to mukungu no musaja lakini nyuma yo kwanirabo amarika watanga nyasaka basesenia akabatebono ibora mombente kana nabasacha akwanete bale babere usina bakungu akwanete bale babere iga akwanete musacha no mukungu ya igone nyomengi ya enyomo yekene ne ya musacha no mukungu enyomo yekene ne yo musacha no mukungu asinge nje kerenga kiyo Adam babeto no mugako yani Adam babeto no mungno yawa banyoreta abana bakanyora abana bali batatu ko soma yo machabete yo mahamu no yonde abana bali batatu kuruha bwesa kugakora ki gegachaka kucha turo chimna abantu bakunyuma na kucha twana asete yo ase Biblia abantu banyoma ine musaja no mukungu yani musaja no musaja uso mukungu no mukungu lakini abantu bachagete kunyuma babere paka bona iga abantu bende kunyuma na musaja no mukungu ayakole tunabasongo ata kole tunabasongo ngoko bantu ba Afrika turabataka ngatonyore chibesa chirosi chipara chikole kiangu Kenya na bere tenenere na abantu baise kwegena nyasaye nyasawe ituna bareke Kenya paka Kenya yoka yetenenere biasa na riga petronilo kondikira buna igabwa sigwende turigete inega kigombia itingi na bago chekia rena no bosera bwenga emorobero gendreto tali inega kigombia atachange baadaye ekero emorobero no bosera bwenga mwenye anatafuta online anaona ni kigombia atandika obosera bwenga sensemeyo ya YouTube gerambare bandikire bakoria banyorana inega kigombia nerero kulende umurobero no bosera bwenga ogendete koba asimarwa baboniga ase TV ya ikrodo na bishop atokwana na ine enyuomo engi yanererie atutabire nenyuomo engi yancheire enyuomo enigo yancheire monene enyuomo engi yancheire no monene nyasaye agoteba omusaja na tiga bibuli bae no mukungu na tiga bibuli bae abanta baiche babegendekemo na nyasaye mana ukwana ngaki ngegento keri nyasaye abwataniri omusaja no mukungu mwanya bantu tabasa goraki taseverani bono ndoje nga
ya serikali ngoseberaniere bono yaseberaniri yabekire tete kubeka umusaja n'umusaja tete kubeka umukungu n'umukungu yaseberanirie ase ichiko lya Nyasaye umukungu n'umusa na yandagataba ngegendo Nyasaye abekire umuuri usegendo kiri Nyasaye bwatanirie mwanya bantu tabasako karaki egitabu kyabo Iberania gegotaba ngaki enyangi esikwe nahande enyangi esiku n'abantu bonse nini siriria umukungu n'umusaja bakorire enyangi abantu bakosherekea mugaso iguru abantu barageranga rebo nyomire tari kunyoma musaja tari anyoma umukungu busanyoma umukungu ebinte bibya basongo tegato bigikeria seritari ya Yesu bigenda zibikoenda gochi ya biasano manjumuni wethena togote biguru ye enyomengi yaniririe kabisa ekiara Yesu nagajete enyangi arokorwalia mbakaria ujoka ya na ibere enyangi eria eri agana ya Galilaya eri Biblia gotaba enyangi yari ngite gotaba abantu biasana gotaba chigetu enyangi lakini Maria ya banyangi ndiko kwa lakini tote tumate enyangi bono ne enyangi gosti ne enyangi ukwanu ngati na chigetu asenyangi ya bishop ekotogurigire libono iguru yenywomo engia twatebanena ne erio mosaja no mokungu ekerebu kwego teba boyo inkinde gikwire na bono ebinde bitakire gosoa biturubani enywomo ebembe ikiara gemineti na bono enywomo kegoja yasariri obosera igobosera ngosarika bogoji ngikira irere gente gesarike bisho tukabera irere gente obosera bosareke ni kanisa ekanisa Kenya wikebuke egikeria manganaria nande tukane nyataribo igotogo no into togosoa para rero tokonyora abantu bakare gosoa para bata bakietu no ni ndo ndori gojuwanja manganayo uketura eri no lipara asingenje kanisa nere bwate sauti kurwa mangana ya ite tukukuru moiso ndinda igwe kanisa gukwana tinda iguna nkuru Nairobi tinda igwa ndubwata basi ko bali abanana banene ku Nairobi bali babono tutegemete tutegete tuigwe sauti yabo kurwa Nairobi tuigungaki amangana ya bayanjiranire na mangana atabone tugwanjirane une kanisa egendo kira toferia mangana atwanjirane nga ndanga totebe nga ne katiba no katiba ye gochenjugo because abantu aba bagwetia nya abantu aba bari gwetia abachachi aba n'aba Kristo onye bamaete katiba inero n'abachumbe baito bamaete nge katiba inero tigabaira ne parliament bachenje katiba iyo amangana yaruzi wopi ya biasano manjubina to ange kerengere kia wasemaro wayaboni gotebina ngakia oroje enywomo engiane liye handroje enywomo kero juturwaniwa oseke ambero ya tebire gosebete tibina abanta ababategere ko bachigei goserespian eona mosubati no mosaja na bawanjiri korosi ekyombe kyabo ayoroche na ekyombe gese korosi wo obosera mbobo nabuto tutumira uchumbe hasi marwa yaboni gotebina ayorojo bosera mbobo rigo so bosere boji gosarika asenyom egondrujo ubone nyome ngaturanye discuss bishop uje amaena ase lokabono mugusi na bwata maskania togo sinyunga kego chikoba abalende egendo nande Brighton tutale kunyoria abantu ngaki egende ketali bona kego chaka ekene ngendo gya chagete kale abantu abambaro ase Kenya tombaro ase skuru basoire abana boroje basoire university amangana yani amangana ya narororo nagenderete twale konyorera isi muntu muraisi umuya se serikali engiya yari gusiria mangana ari pinyo konyorera kalmete yoweri atabetanga muno konyorera na 30 years ogoziwa umaete kerere kabireyo abantu nkobo abali bona kini mono tukujiko chaka kotebanga ki ngabanda babairu freedom buwa bamburi chikoboro wika ezereka nerebe ke chinguru ne kanise be ke chinguru tokikerie egendeke kabisa abantu bakororeka iga babe mate na rojo musubati umupasta mate ngwaroje media umupasta bolio ngwaroje media musubati umupasta ogotabanga ngere bono gogetine nyange kabiri kai umupasta bolio umupasta bono na nyeto gobo ondo gotabanga ki umupasta munoria ndo mugikerie asengenjo no muko akagikeru nabantu taliko igwa kagikeru nabanda katabanga kyango nera karwe bungo bya bitayo bungo bitakole tiki bitayo bona ndo ndanda gotabanga ringa egende kento gwanja kebe ndo mune kanisa njabona muno munyakero gubwe evangeliko Alliance of Kenya Kiss County nkinarage kanire ndo bwate kento koroka Kiss Pastors Forum Grachi Kiss County ni maitena nkero kyo
nge wanchirana ntubwate ni CCK Kisi County no metro na rete wanchirana igo tubwate byumba hawao iga Kisi tuguchukubwata namo tugikerie gendeke suna ni suniga mo motorora sama GTV DCTV ne chinde Bishop Katwendete igo narono ye Bishop Charles Omalio Nchaga mbangwanire tali na Dennis Sosi bagakana mangana mbanya kireti kabisa mpaka wandina mambi bodo mukutana ali stadium the Joshua Generation anakarora kwanda manganaya anene litikuli angia ali asegeti sensemeri ya Gusi Stadium Bishop Katwendete iga ndegana soma SMS berisa toiga bali imeyo moroberio asimarogoba ya aboniga bali amonainto nindojena Kestonjali watching Salimia Pasta na producer Niko Embakazi safi Eric Osora out there watching live from Keumbu Ritaro. Victor Monda out there watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati. Omurai Peter Onkeri Getata out there watching live from Bokibo Roli. Victor Monda out there na Krisha show from Nairobi West safi. Boss D Bosco out there from Isebania Migori Count following Kiniri. Moses Omweli out there no atori kurutabaka market atubadibia sana. Yobesh Obeshai Makoli Ingwaneli Bishop Nande ama tuko aya abeire ama be ase ebinyoro ama sabonaro omosingi omonene nante vika maombi tuko jonjo leo ndio zira na rara kole mejando ase ebinyoro adana already me take over abana baminto imbiyamano kigima asega singi mokora naende karibu sana ase studio Bishop na Brighton yesana oyo Yobesh Obeshai ade anwali me Mroberio ase marogoba ya abonia Bishop akarto kwanete igoro enyomo engianereriye akarto kureria asali esembe karo Sodom na Gomora ekere gusarigwa ebintu birete gusarigwa ni nyomo ya betembe Sodoma na Gomora enyomo nere yaringi nero yerete amangana ya gusarigwa nere yaringi lakini Nyasaye akayesamba akasambense mujurio Sodoma na oyete pi ya oyete pi ikonto tebe na Bishop tuso so asenyo merembe kerdo dana enyo mengia to tebe ni mosaja no mokungu tore so asenyo me igane minatina abotora sariwe to isako so asenyo me aba Kenya bona baso yanjerwe yesim na rispe isakwanjerwa sena bara joro bako isakwanjerwa se ite ochogana abana baito bagojogana because karo so metio mwana Brighton gaki umuntu ujo so mino mwana bake university numa eto mugusi nyo bwate nyaruka igwete ngamambia chama nyore ro mochokoro because gesaku twatarate ngenka no mongena no saji bamana konyora aba ara mambia yo mana gonga ki umwana okale university ngabono no banyuma no mwise no mwise uroje no na ba iboli aba mbago twaji turezi bale bo adi sukali bagukwa ngenga mumuro yo ochete university boso chete kama nigete boso chete America boso chete sa chete mumuro libona banyome no mumuronde no na ba iboli ga bago twaji stress because iboli osemeri ko mu iboli no umwana yo mumura achanyome anyome maitaka ko gumonda gukwa erega sinere gukwa ngoya tiga abana utigana abachukuru utigana abachukururia inerere gasi bona basaja aba musaja no musaja legasi kibago jogutiga umukungu no mukungu legasi kibago ngakibona bagutangazwe kara baguri ngakitoko cyo kubatindeka tubakwananga abantu aba bamenyeteka nayo ishindo kabisa katika jina la Yesu tena somea Erondis TV ni dama wa Yobesh ebon tigatonye bwatani ya Yobesh atano ari mi yomoroberio na dama tebire na akondani ni dama wa Yobesh nikiwa Nyangoso enyomo engia ni yogo teberania buna omosaja no mokungu na above all respect is the key. Nasalimia my husband Yobesh Obeshai as the only fish in the lake. Wow. Yobesh ma bon. Moro video gani ko kwani kubuja. Abe ana nene subuye gasireki. Ondro jina na dama awade barende na Yobesh nerenzu ya. Yobono mondo yogo jikorete nyomembe enzu. Ba mindo kagiri na mangana muna inga yakuruwa. Yakuruwa. Bishop ke do kwanira nyome yengi yani riye twanyore no musaja no mukungu ebinde bigoja ingikia biretire toroje ebida do turwani nyombo enyome sarike ase amojubo bwa barumi oseka ni seri arenge ya barumi na arama na arengo sa barumi mbwarenga seba ona tegerera abarumi mo 21 bata banga ki na kinonya bamumanyete Nyasaye
tiba musigete buna nyasaye wose kumukorera nga kumwakira nga mbuya mono kurinde ebirengereri byabo bikaba busa n'emyoyo yabo y'oburiri ekabekwa omusunte bagateba nga mbale n'obung'aini kurinde so abantu aboroje nga mbamumanyize nyasaye lakini mbamumanyize mbalika 21 yatabanga na kinonya bamumanyize nyasaye tibamusigete buna nyasaye bona kere kuchugonjoka nga umusaja n'umusaja masikani nyasaye takwatiki because nyasaye nero tonge tadamu na bona kere kuchugonyora nga abantu abachakira okole ibintu ebiga amasikani nyasaye takwatiki na number 2 ekeregende kegise kwanjuru Kenya no ene guseni korioroje kore Kenya abatari banjete Kenya nyasaye kurusyo koboko kwake ase binde ibiko kolekana bone ibiko chikoba nyasaye kukurusyo ororo bone obuibi bomentekane busarati bomentekane bintu bone ibintu byochokane abantu bagukwa because nyasaye kurusyo koboko kwaye ororo nyasaye kurusyo koboko asina rwazo mayigora abadena mbamanya nyasaye ngendikana ko bata ina kinonya bamumanyete nyasaye no bamumanyete nyasaye tiba musigete buna nyasaye tiba musigete bose kumwakira nga mbuya mono kurinde ebirengereri byabo bikaba busa n'emyoyo yabo y'oburiri ekabekwa omusunte igoto tebe tabuti nero yo kumanya nyasaye na kumusika nyasaye tabuti nero kumanya nyasaye na kumusika nyasaye ekina tete badauna igo ba mayete nyasaye lakini ba musika tebuna nyasaye ekiere kero mayete nyasaye to goreta nyome etari endonge ya kero musika te nyasaye to goreta nyome etari endonge bona abantu abe ba mayete nyasaye lakini mbabu hata masikani kujasenya nyasaye Bishop Gordon Ndego mbabwate maskeno gyas nyasaye bono yeikire nabandi batete korete mete kardo kwa nenyome yende yone nyome mbe korangana Bishop ngiro jekera irere enyome yembeche mwana bono rende nanje ndageta bacho ko bojibozio ngiye kogera ebirengera lyebimbiri bye bono montabwate atete korete nyome mbe ase ensito ya Kenya ikiara mumura no mumura musaje no musaja musubati ekero ko bade barosie kiombe iho ngikirengete Vaitakare nyasata ya sabandu muna twasoma gabo ebirengere bya setani kare bya chagiro kolegazi iwakonyoranga no bukristo boito ubukwera nanzi yoro ngana nyasaye rigane tekurahamu sana andu bade tikote kare ngana nyasaye yani kenderero ge koba bakwana sakaora kene ngaji kanise ejo na no joro no mondo nde media social media mswati kete na hapana wekatukwanire chikanse cha bere bube lakini nana koro muntu kumana ase media okota ngaji paje ichoire abantu so bibi bo ichoire lakini kujuwe kama ngana nyasaye that's why obobe bo uchi kwenda okoraki bantu bana we kama manyangaki ama ngani nyasaye nakoleki nyasaye naro lakini neba nyasaye naro mbaro nyasaye chorete nandi mbaro nyasaye gutumika nandi mbaro nyasaye gusesenia nandi mbaro babekene agukwane kena asengu asenyasa igotari ngabons pi ngabantu bari Kenya ga bons pi abarandi bons bari Kenya naba bechi kanze jonjire Kenya ne chimbe ngeji chinda maitena no kubanda ukwana sikanize chinde chine neji nakino onchiro chobo we no obore abuga buba ukunyomana no obare esengencho tagende batabinga ki ekere tura mwobo nyasaye igyoka na kirarete tumusikinya sa tukumwobo nyasaye tumusikinya sa bito ouru korwa musando nonde ime yumuroberi kwani Bishop kwani kabisa musanda bone yabonchari ati maitira musanda nyinge lakini mbito uru oyagoro kwanga uru makamuteja mbito uru aligete timete lakini mbito uru aligete kura musando matendo bato uru makamuteja lisabikiri nesa naro lakini wana mbito uru lakini ata kura musando ata no ali meyumuroberi awonte ingosugeri kabisa aro Chris watching live obosera bwenga kurubo guseruraganga no ali meyumuroberi Dismas ongera watching live from Bokinami Yetaya ate banene batu bwati kabisa mbali batu bwati ti asemaro goba ya aboniga ndoje korusuna ka mondo korokunga Richard haro pastor naendelea kuenjoy na kipindi yako Omari kutoka Suneka biasano Omari biamana keroreme yumuroberio nalo tena taeno Pantrogen adena Maserina Nyanchera niko tuned in congratulations to you my great friend Brighton Salimia Bishop
and watching live from Kericho County. Tuendelee kuombeana katika ndoa za siku hizi. Atubaze kuranza mo ya Kericho. Awate ana lende tika tuendelee kusabirana. Tusabirane mono asenywa mo ya matukaya. Bishop kusingo kwana kirega naende. Maite tabu kia barumia yamo. Tutageta abantu bagasome. Abarumia yamo. Bachakire 20 basome barumi yibakorepi because yero no amagana ya to kwanira akono ari akitwendire gotanga ki bageonchoreria obonene bwa Nyasaye bakabonchoreria obonene bwa Nyasaye oyo tari gusarika ase omubwekano bwekieni kia mwanya bantu oyo re no gusarika nobwe chinyoni nobwe chingiti nobwe chinyoni chingiti asa inyasa kabatika nuruche maite na kwa nali lakini kwa maite nga bibiri ngukwanira fast 24 yako danga asa inyasa akabatika asoko gane kwabo asoko gania okobe wechi nkoro chiabo batunyane obonyaka batunyane obonyaka goika bagusangirania ugusika ase mebere yabo barabuo ase barabuo ona yabo nabuno ekigusige kere kongwake mono bagastaka gusange mebere yabo barabuo ase barabuo basaja sabasaja nakini Nyasaka akabatika bono Kenya tuise kwanja negendegyo Nyasaka gototiga Ione gwetebona enyo mengia ne erinya sara abamo na intwe ekero musaja no mokungu baranyomane ekero mokungu aranyoma bara umena no musaja kiara eketugere bugora tebena alina orubarurwa ruane totebe bono mokungu arwaru musaja enyo mengi kiara muna njana ferista ningegere de no ruane keras ferista bueno ngedera monge no ruane na njeros no ruane Bona noyo taranyoma nabwa toro barurwaye ataranya ikobone ko toko muoro baru na barosie kio beto muoro baru iyenyome itelingia zaiwa bishop nabo ikobone ko ikatora iyenyome itelingia iyenyome iteli ego tabi kiagera batigete kene kia Nyasaye bagachoro bolimo bagasasima na gokorera ebitongwa libaga bitongoli baga kigusiaga kongo ndo litokenda kwa Yesu soma barumi eyengima bwerorere amange bishop nara ukoboli tando mediri tarakina kubona Kenya etokorogana ni gotura ba Krista bange kahiringa neriwe kariarwe turaba Kristo abakristo ntubwate rito mu Kristo na ntubwate omu Kristo bwereri akabere komo mu Kristo bosa born again ntubwate born again bona ababale born again abake ababana bakristo bara nabwo ababande bali chibaime abande bali mpango wa kando abande nabwo baragoli abande bagukurikia masabo abantu bakumenya ko gucyana gucya nabwo hakuru kwa bakri yani batabwate umusimamo bakristo bagenya babwate umusimamo lakini ari gusabanga kibali yabake twamanyire kene marika batanga mumanye kene ne kene nke basibole nari gusabanga tomente kane tokenda kumente kana ase 85% at least na toikanore 65 twamanyire kene yori Yesu rabagoje nindo jega Nelson Kurunya biore enyomo engia neyo musaja no mokungu haleluya nabate abega enyomo engia neyo musaja no mokungu bishop baka tukuri ringa neli lia idinyomo embeta kirego cha sinze ya Kenya ekiara barabu ngora tori jinsi jine ngonyoma nabale babekera mpaka chibete yani ibintu bya bakokorerwe nyange abantu bakorerwe nyange aba pastor boli bakokorere nyange mpaka jimide nani chiamure mpaka pastor igomani dina pastor bana bono bale kyo lakini meta America yako na nelichiko no bomo pastor ukoruga ali to kwa juko irobo Kenya ali okogenda bana nelichiko bana likobwa nakiye kwa nje tingo ba pastor America bishop onegenteke enyome yembe ikatonyore nyome ngiene yo musaja no mokungu kera bono rende ekaro no mumurore kunyobono oberu musaja no muswati oberu mokungu inkende kama jora nige targeted abasabake etusikurire katokorecherea toririe gento kergia ati kuna world coin ekibate na bairire bobisi bwa bakenya bekabwata basaye sana tukorona basaye baso iroro na basaye bone kro kwana gay na lesbian na boko machikona bwa bange ibone exercise generation yeye nero bishop
echenese nenkong kito tabanga ki bali moko imwanyo mani abana baino barabake anja nyasaye muchaka masabo mapema amasabo nara kucho konye gesaku onyo kubwate gesaku na abana bono e family ya erenke menya sama sabo onyo to maitia masabo nango tabinga to bwate kende nkeyo bwate okojo konyora abantu nyomba bubwate na bikone bwate bikone bakoja ukuminga nkiogora so egento geko ganande kwanyora abana babaita bange bakuingira barabake ni school maete geye se go chakara na mpaka primary go chakara primary kwa nyorere pake school secondary school ya minyo creative pake university ya chini studio yao bono ya soire mita paka bali ba college university bono kwa nyorega sinere ba okora so binte binge na bono mwana okogende university to ko kanki mu mwana one na etete university ya nyo tuli mo sabi ba bo mu ibori ombo mwana kwa university dali goro njukwenda university so minguni sabiru mwana olinga agenda ali asome buya aira ne buya nyono bonyagitari bwaye atakora bonyagitari otherwise na bako na bu university abegente kyao nara wate abuna ntote abuna mangana ya nige shetani kabisa nige shetani one shetani nige shetani yona masabara gigole amasabara gikole ya ese ya bible ya babaro banyome bible batote ben musaje no mukungu ibaga kibabwate kuigirie gente kino na sabana babo bishop ikiarbo ne inenka enyoma tote koros engia ne bana ba ukwanira abaiboli bono gikatuchanga ukwanira abana mapema batebunga magana naro ekereba guchuna no mwana munabono mbwato mwisho ujo correct munago korega gocha tuchaka muorokeria magana nararega ya munuja kwende secondary orende umwana na maetekera kwa matebige ntutari kweba abawe kareta ngente ketata na ndebete sima na ndebete so kera to kwariga ni abana uje sukuru wikato bakwanira abana getabu kya kumbukumba torati sanemo gukwanira ngaki mukwanira abana muborokererie mubabundise so abana batakwaniri wataenda kwa vitu vingine lazima watoto wazungumziwe na wazungumziwe vya kutosha kwa sababu tukiwaacha tu hivyo mambo itaenda kuharibika ebisana kabisho twendete ni nkwane yetigoro yenyomo engianiriye nilo jina Sam kutoka Ramasha niko ndani ya ndisi mbiamono Sam kurwa sensemeyo ya Ramasha kerole ime yomroberio asemarogoba ya Aboniga nindo jena nara kuruna Victor Mondo na yeso mano alime yomroberio asenjera ya Bena Nasro nara olengigaiga Kingsley Okindo after marriage is a man and a woman not a man and a man or woman and a woman na bakaro tebeo kana na enyo moteria sumokungu osa sumokungu rende no mosaja asumokungu no mokungu ase omosaja oyo nere na bakaro kurwa uchumbe ya ase marogoba ya Aboniga pisho bekaro no twende tukwana garuduru jibro bito bya erire osenkumnyo kabire na ra otebana ni nyakati sa mwisho let us stand firm as Christians ni Dismas Ongera Adana Dismas Ongera watching from Bokinami Gitai Adana chinga kichabere chomwero tikatutenene buna ba Kristo na ntusabe bokong kertur tokere nale gukwana labda abantu ba understand because katote be nyangi usenyomengi ya neri enyomengi ya ne abantu kere bara ba Kristo abana babari kanisa mwana ari kanisa eri no yari kanisa abana baje babwatani wame nyangi ere yobo nyasaye manyangi jirara to kubwatani wango iga tali yobo nyasaye lakini nyangi abana aba amaene nyasaye nabangete ngabanyomane abana aba mana gutwara maituna lero abantu bali twakatwale bali bakuru bakutena mayeito buna bano mondoraro tenete maye ono mukungu akatena akatese wife yao ilimu akolete nyangi obasirete itukondira ndaba baja gwaka odinga ki nyome yeno nebo batakasere kasorene ona mukuruma nabo bali bakoletiki bayo abantu bakunyomwe kanisa bakore nyangi enyangi eria iye kole rukurwe kanisa akero muchando beire kwanyora abashauri mbaro abange nambaro umupasta ne nakoreki naroro ende likende kikiabeire nyoka si pasta enyangi engiya ne rie kolwa ase kanisa enyangi eri abantu bakorete enyangi ya kibugo banyasaye bamenyete no morembe abantu bagusaba nyasaye bagusaba amo bakorageramo abana bagukinamo yani umuchoria umenyekarete nga no muchie useseniria mana nyasaye enyangi yana kwa ne nyomengi ya ne ye ko basi kanisa ne okay manto bare barake bari kiji message wangaki
base jira chiko korucha chabutoka chiko koruga metinyeta abantu batigane lakini ata banga kinchiro chubo nyasaye ne njiro chitari chubo nyasaye montali ryo muswatiga otabango yongo monyo batiga tama etinga ngisa kukikia nyoma takoleti uchunguzi takoleti analysis ya takoleti search ya iga chakaliyo kaigo nebirengereri byaye chinyoma chiko koru nebirengereriyo chiko butoka manga lakini nyoma ego koru yobo nyasaye namasabo yegotenena buya sana pisho bekara twende tasiringani gatoroje barbetu byamenyo kirasini nakinto tyakangi sana ne moiga tokore kerondo jena ne ralidi nyaboka tana gaki enyoma tigebe gati yo mosaja mo no mokungu ekianero ya sendi we kurwa somo gondo eden na mana adana ne ya sendi we kurwa ya ba gaseni wa gatabu ibora bona basaja baseni tu ngaibo to kuruja magana usaba kungu ngaseseni uenda moibole Adam na Hawa bata betunga bono kenda musarare momente kan aso gorera bishop na machiko tware aramabe gose nejinga kyomwelo umaite abantu abatobegete parliament no batoitire number 1 bagenda baetekende yonsi ntu abana inchi gatwara didi bagocha kubuli amaoni twara terusiringa 50 twabeke twaetinga rijiko yes abana batabano yes bono kobeka yes utamaitingi kwabeka nabibe bono bigotore teremecha nabe tore tere bine bigotore bono nchege tonale kukwana abachumba ababaito abachumbe baito bono nabutokora gekiara bono weka bono round yebatatene tibokongu ndutaita ko romo simamo imono nyomo gujikomenya kamata banga ne katibe yakoteba babo egate wikamo ye change nyomo ko ye change ata watoto wenu ndio watazumbuka sana dana Isaka Osoro kurwa bogiakumu enyomo engia omosaja nomokungu haleluya abate bire boyo akiri bona abakenya abangira botomanyete boyo ebibine ga ibigorera bishop neje kuga nebona ebine ga ibigorera abanda bono analysis ni numonye bwata bandiso baba uwo mumanyete boronge ngaki enye isa kwanjerana kibase kira umuru gaigane chinyinge bono kibase chigoja abantu baba na kiota kitabu na roja bajumbe bakirete mama ete chigoja CDF baguchuri mubuko aba ministers bakwa uchi contract banyore kibase bagajire bona abantu mbaruchi magoso egento baruchi nechibase igegento kyo kaigo chigotoita nechibase egento kyo chigotoita etokugorwa karete ringane rigo chigwanjerana etokugorwa nande ntori kuchigwanja togorwe wanja totene no musimama ngakikogoro korokwo do wanja togoru buya sana bishop na ebono bishop na dengwa deno de echemani ya EK Evangel Garanzo of Kenya ngi gwarko to kwanko na numara ibuense bone ngi gwarko mate ona ko mate benga ki ta chance Antonio Jibes mangana besa aturasinya sa manya ni besa nya sa Kenya bwate binto iretenenere Kenya bwato botenengu iretenenere Kenya na banta barimi Kenya na banta batugi ebako bagutugi chombe bagutuga chingoko bakore mamugondo Kenya na bigwetenenera onyo bukurumi batakoletiki botayo igotari kibasi chesi koji gocha chonsi chiri chonsi chiko enda so bukurumi na kiyo konyora bajita kerete igo no en Kenya yo Kenya ne na be konyora kibasi chiaye yetenenere lakini nduru jukota banga ki ngatoe kujibasa chiria tuancheke nduru kujiko rulichiko America tali nyasa egotote binga tokorega iga tigango turigiri nyasa urego bisho tokorera buru basembo bo mweri asida kechitigarite era kiri mutara watabona na ronde bina uchumi yagere jinyo machinge cyabonegire bintu byakongire obosibu akongire bintu bigane toko ngama gutango mentale timeto sido ni kwana uchumi na magana yenga ngakiara lendo abantu bare mere magutana menta jibesi nyinge sana lakini nda temba tebe nyasaye naro abantu tuko baitomo bugi mabwe kabogendere amenda bakasa komenda buja maisha bade tanda ntogenda kurame kometa bana Israeli kubarame kete bakana ende kabamo awazi eketo kuna kuoga meta serikali enembe busama butara mentre kiangu kiregento nkibwate engakia kirinya sa ko iregeke tebinya sa mbia mono biya sana bishop tatokorera bu tukwana amangana economy ngakiara asali enyomo abuto kwana ujibosikero mwaka na bahara ombita jabono na nyomba bintu byakongire biyo ntwa tebante na butora tukwane na umusubate karanyo amiro na atakira ategera mangana amamu mwabo ina tona butora tukwande weekend tukwande weekend ngoge kwana dole weekend nande to chitueba akire bize sali ndo biko bya bijo omosaja anya kwanyomero mukungu
na ya kuraigu ndo gikwane weekend na ya kuigu detu kwane weekend tianso meyo mwerio John Moset kurwa bongonta nyari bari masaba no bano murio edaya na sarange no tole imeyu muroberio enyuomo no mosaja no mukungu from biblical perspective safi kabisa osembo bwo mwerio osabe tokole omuseni mwana bwo mwerio tusabe bokongo asense ikira bonaiga tusabe bokongo kitabu kia Mathayo 26:41 marika wataba Yesu agataba saba mubasa ko so sama tema ekanisa ona tiga toboke tusabe amangana ya tari asugo kwana no muntu none binta karabia mendire tari asomuntu igenda kana mo tiga togenda sama sabo ense ye bado te kogwana nete wozira na ndi angote bingi bintu na bigana mna bikogenda bado nyasaye na Kenya na onjore bintu asijinga kijaye tiga tomwege ne nyasaye na tiga tomusabe nyasaye na tiga togendera gusabira ense ye dingane riria itetigwe ndiri kuchikogenda tambe elimambie na ningo na tolegaiga tujuzo batabinga kiri ngane limantu abatabeti asai oligocha aserida ya Yesu ya saba senie mogendera ko tegerera ndisi TV Biasa na bishop on tobeka sama saba tokoro murobe tusabe tata no mano me come chero mbia mano ase baribon se bata tegereire na mano no ringana tu abe kata taria soire Kenya tu asabire na kuligikiri ringana ndiyo nyasaye rira nyare ko gosinya ase kitabu kia Ruke mo 32 na ibere otabanga ngana ndiyo likongulira gosinya ringana itu alibe grasa ma okori sukulikere na anduri rusio aserida ya Yesu Kristo twamanye nanga inya saure moyo tugwanje bintu bine bikorekane na Sodoma togosoma ya sambe tu na indu ntugwanja nyasaye Kenya sambwe bose ayo yetige Kenya nderi abantu bachandike Kenya no yanjete na no yubwaterere na ndo metinga mangana agaraji ko bamaya nyasaye isikone bako mbikoiranire seni studie seni aba balenge sifundi wa mitambo twabasabere nyasaye na intuto sesenie tokorwa toro sene kwa okane na seridere Yesu Kristo romotori amen bimano manju muri ondi Steve karo kwa tobo ati asomororio pubosera bwenga tumirane weekend asomoroberi bunoyo kerto kwanda igoro yechinga chito se omusingi bogo chirosa ende chibwende kabisa tumirane litukelio lia ichuma namba 0727 979 186 0727 979 186 Pia sana twaro botuko botabwati birukunya bine byose tumirane litukelio angia semero birende kolende bisho bitromirane litukelio chuma asomoroberio bubosera bwenga buna botambe litukelio chuma toko wana Bishop Charles Mosomi Saboke kurwe kanisa Anointed Faith Mission Church asomochi odara jambirikisi nanjibina botambe iriane Brighton Makoli